Ja, moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS17 op de Porta Westfalica 3.1. Ja, ik bün hier in'n Moment mitten in Getriede. Wat mi mitten von Slag opfallen is, Moment, ik segg, wi köönt den annern Zugmaschine ok ja noch nutzen, un zwar mit Follow Me. Wi hebbt nu eenfach de Presse op 30 Meter drachter hauen. Un dat geiht wunnerbor. Harr ik ok ehr an denken kunnt. Aver egal. Ja, ik hebb nu all an Arbeiten. Ik bün op dat Fendt, denn de Döscher. Un denn he hier un op Feld Nummer 13, dor is den Dolchen an't Plögen. Nee, ik was eerst al an Överleggen, letzt Presse ok al op, also, nee, denn hest du all för't Maiwark un so. Un denn is mi infallen, Moment, mit Follow Me un denn drachteran. Un dat löppt, ja, un dat funktioneert super. Oh, echt vull. Ja, dat is natürlich jetzt immer de Nadeel hier, dat man hier dörch de Tiet mutt, aver dat is schietegal. Is ja en Spööl. So. Also de Erdrag is goot, dor kummt goot wat af. Ja, dumm is natürlich bi, dat de Reste denn so liggen blievt, ne? Oh, de Dings is fertig. Ah, nee. Dateien. Dor. Jo, he is fertig. So. Ah, nee, wacht even. So, denn kannst du foort 28 plögen. Moment, wo was noch 28? Du, achter. So, 28, 28 hier drin. Holt. So. 28. So. Hey. Herum. So. So, 46. Ik glööv, dat bün ik. Jo. So. Oh, hett Rohr al buten. Fertig. Denn mööt wi mal sehn, wo wi en goden Pries för de Gaste kriegt. Un denn verhökern wi dat. Wo will ik woll weer hen? Hier. Oh, to wiet achtern oder wat? So. Ja, so'n Dag wie vandaag, dor heff ik selten hatt. Dree grote Feller ofeernt. Veer anseit. Ja, veer anseit. Dorvon ene dubbelt. Wenn so wieder löppt. Ja, ik bün ja so'n Fründ von Automatisierung, ne? Wenn alles von sülvst geiht un ik nix doon mutt, denn bün ik ok tofreden. Aver ok wie de Stille, dat dreiht dör. Oh, nu kummt woll 'ne Baller in Weg. Oh nee, wat rundto. Ja, Tofall. Aver echt Tofall. Is ja 'n moi Bild, ne? Alles an Arbeiden, ne? Dat eenzige Problem is noch, dat ik op den ollen Trecker sitten mutt. Aver dor kunn ik ok ja even den Offahrer instellen, dat weer ok keen Problem. Na, fohr de Rohr mal weer rin. Kiek es, de Röven wassen ok al. So vull büst du doch noch gor nich. Ey, langt dat? Oh, dat geiht, dat is. Ah, ik bün disse Tour weg. Eenmal mutt ik sowieso noch. vergeet immer, ik heff den Hevel wesselt dor. Ümleggt. Dat Ofkippen heff ik op en annern Button leggt. Wiel ik ja sünst immer ankoppeln un ofkoppeln un kippen harr ik op een Button leggt. Dat heff ik nu ännert. Optimal, kann man doch woll seggen, ne? Jetzt krieg ik mi de Balle. Weer nich. So, dat weer 't. Mit Rohr. Mist, ik heff jetzt gor nich op de Uhr keken, wo lang he dor drup is. Oh, dat is för de Balle to backen. För twee. Gott. Los, dat weer 't. Joho. Na, dat hett ja optimal klappt. So. So, denn mutt ik den Rest noch mal even von vörn jetzt. Nächst Mal do ik dat foort, kummt hier de Foort achter. So. Hier weer ja, glööv ik, irgendwo de Start, wa? So, 46. Dresch, 9 Meter. De guten. Feldarbeit. Vörne. Hau rin. Jo. So, denn kann he hier den Rest noch ofarbeiden. Un ik bün instiegen. Fertig hier. Entlaten. Hopentlich geiht dat goot mit de ganzen Ballen hier, de hier noch rümliggt. Also, hum hier kann ik ja even wegschuven. Obwohl, nee, hier will he dreihen foort, ne? Dat is ok nich so optimal. Holt. Ah, hier lopen Linge. So. Un af na Huus. Ja, leve Lüüd, un wenn ji weten wüllt, wo dat wiedergeiht, denn kiekt jo doch eenfach den nächsten Deel an. Ik wünsch jo wat, bit dorhen, winke. dat nich löckt.